Dès qu'elle viendra, je vais lui faire lestement ma cour. Supposons qu'elle vocifère. Eh bien, je lui dirai tout net qu'elle chante aussi harmonieusement qu'un rossignol. Supposons qu'elle fasse l'amour. Je lui déclarerai qu'elle a l'air aussi riante que la rose du matin, encore baignée de rosée. Si elle reste muette et s'obstine à ne pas dire un mot, alors je vanterai sa volubilité, et je lui dirai que son éloquence est entraînante. Si elle me dit de déguerpir, je la remercierai, comme si elle m'invitait à rester près d'elle une semaine. Si elle refuse de m'épouser, alors je lui demanderai tendrement quand je dois faire publier les bans et quand nous devons nous marier. Mais la voici. Ah, Petruchio. Ah, bonjour, Cato. Car c'est votre nom, m'a-t-on dit. Vous avez entendu, mais un peu de travers. Ceux qui parlent de moi me nomment Katharina. Vous vous trompez sur ma parole, car on vous appelle Cato tout court. La bonne Cato. Et parfois la hargneuse Cato. Mais enfin, Cato, la plus jolie Cato de la chrétienté. Cato de la Halogato, ma friande Cato. Car qui dit gâteau dit friandise. Cato, ma consolation, Cato, écoute-moi. Ayant entendu dans toutes les villes vanter ta douceur, célébrer tes vertus et chanter ta beauté, bien moins cependant qu'elle ne le mérite, j'ai été porté à te rechercher pour femme. Porté à merveille, et bien que le diable qui vous a porté vous remporte. Vous m'avez tout de suite eu l'air d'un meuble transportable. C'est-à-dire d'un meuble? Oui, d'une chaise percée. Tu as dit juste, assieds-toi donc sur moi. Les hommes sont faits pour porter, et vous aussi. Les femmes sont faites pour porter, et vous aussi. Je ne suis pas la rosse qui vous portera si c'est moi que vous avez en vue. Hélas, bonne Cato, je ne te chargerai pas trop, car te sachant jeune et légère. Trop légère pour qu'un rustre comme vous m'attrape, et néanmoins je pèse ce que je dois peser. Oui, sinon vous bête. Bien dit pour une buse. Oh, tourterelle au faible vol, une buse te prendra. Oui, pour une tourterelle, et il trouvera un oiseau de toi. Allons, allons, ma guêpe, vraiment, vous vous irritez trop. Si je tiens de la guêpe, gare à mon aiguillon. J'en serai quitte pour l'arracher. Oui, si un imbécile sait où il se trouve. Qui ne sait où la guêpe porte son aiguillon, au bout de son corsage? Au bout de ses lèvres. Les lèvres de qui? Peut-être les vôtres, si vous aviez un corps sage. Adieu. Un corsage. Mes lèvres trouvent vite le vôtre. Allons, revenez, bonne Cato. Je suis un gentilhomme. C'est ce qu'on va voir. Je jure que je vous le rendrai si vous recommencez. Vous y perdriez vos armes. Si vous frappez une femme, vous n'êtes pas gentilhomme. Et si vous n'êtes pas gentilhomme, les armes vous manqueront. Seriez-vous un héros, Catherine? Oh, alors mettez-moi dans votre armorial. Quel est votre signet? Une crête de coq? Un coq sans crête, pourvu que Cato soit ma poule. Je ne veux pas de vous pour mon coq! Vous chantez trop comme un chapon. Allons, Cato, allons, ne montrez pas tant d'aigreur. C'est mon air habituel devant le cornichon. Il n'y a pas de cornichon ici, renoncez donc à votre Il y en aigreur. a un, il y en a un. Alors montrez-le-moi. Oh, si j'avais un miroir. Vous voulez dire que vous me montreriez mon visage? Pas mal deviné pour un si jeune gars. Par Saint-Georges, décidément, je suis trop jeune pour vous. Vous êtes pourtant bien flétri. Ce sont les soucis. Je ne m'en soucie guère. Allons, revenez, bonne Cato, en vérité, vous ne vous échapperez pas ainsi. Je vais vous exaspérer si je reste. Laissez-moi. Non, pas du tout. Je vous trouve plus que gentille. On m'avait dit que vous étiez brusque, morose et hargneuse. Et je vois bien que tous ces récits étaient menteurs, car tu es charmant, enjouée, plus que courtoise. Tu as la parole lente, mais suave comme une fleur du printemps. Tu ne sais pas faire l'amour, tu ne sais pas regarder de travers, ni te mordre la lèvre comme font les filles en colère, mais tu accueilles tes soupirants avec douceur, avec un langage gracieux, caressant et affable. Pourquoi le monde prétend-il que Katharina est boiteuse? Ah, monde calomniateur! Katharina est droite et svelte comme la tige du couvrier. Elle est brune comme la noisette et plus douce que son amande. Ah, mais que je te vois marcher! Tu ne boites pas! Imbécile. Va donner des ordres à ceux que tu payes. Diane a-t-elle jamais embelli la forêt? Autant que Katharina part cette chambre avec son élégance princière? Oh, soit Diane, et que Diane devienne Katharina. Et qu'alors Katharina soit chaste, et que Diane devienne tendre. Où avez-vous étudié ce beau discours? C'est un impromptu, mais mon esprit. Il faut que l'auteur ait de l'esprit pour que l'œuvre en ait. Ne suis-je pas spirituel? Oui, alors tenez-vous,
chaudement. Morbleu, c'est mon intention, Sœur Catherine, dans ton livre. Et sur ce, laissant de côté tout ce babil, je m'explique en termes clairs. Votre père consent à ce que vous soyez ma femme. Votre dot est réglée. Et bon gré, mal gré, je vous épouse. Croyez-moi, Cato, je suis le mari qu'il vous faut. Car, par cette lumière qui me fait voir ta beauté qui me rend si amoureux de toi, tu n'épouseras pas un autre homme que moi, car je suis né, Cato, pour t'apprivoiser. Et pour faire de toi, au lieu d'une chatte sauvage, une Cato aimable, comme toutes les Catos familières. Voici votre père. N'allez pas refuser. Il faut que j'ai Catarina pour femme. Je l'aurai